Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ҫыннисем йӗлме йӗлтӗр уссине аван пӗлеҫҫӗ. Сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Пысӑк йышпа пӗрле йӗлтӗр сырса тухсан вара чӑн-чӑн спорт уяв пулать. Ҫак ырӑ йӑлана хурӑнварсем кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул ирттереҫҫӗ Хурӑнварти йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва. Ҫулленех тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх шутласа кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал акӑ сунарҫӑсен йӗлтӗрне сырса ятарлӑ ҫула чупса тухасси. Патаксемсӗр алӑпа ҫеҫ пулӑшса пырса сарлака йӗлтӗрсем ҫинче шайлашу тытса тӑма питӗ йывӑр иккен. Ҫак ӑмӑртӑва кашни ялтан пӗрер ҫын хутшӑнать. Кӑҫал Тулпайкассем малта пулчӗҫ. Эпир Хурӑнвар ҫыннисем каждый ҫул соревновани ирттеретпӗр. Лыжный соревновани хатӗрлетпӗр ачасем валли ытларах. Ваттисем те чупаҫҫӗ. Пире халь кӑҫал халӑх пуҫтарӑнса пырать. Каждый ҫулах нумайтарах нумайтарах пуҫтарӑнса пырать. Пире хаваслӑ, лайӑх. Иккӗмӗш старта чи пӗчӗккисем тухрӗҫ. Вӗсен 300 метр парӑнтармалла. Пуринчен малтан Викӑпа Кира финиша ҫитрӗҫ. Пӗр ҫухрӑм вӑрӑмӑш ҫула шкул ачисен йышӗнчен чи лайӑх вӑхӑт Мария Савельева та Илья Андреев кӑтартрӗҫ. Малалла старта аслӑраххисем тухрӗҫ. Кунта вара ҫӗнтерекен те, юлашки ҫитекен те ҫук. Туслӑх малти вырӑнта. Паян хӗрарӑмсен ячӗпе, саккӑрмӑш ячӗпе кашни ҫул соревнованисем ирттереҫҫӗ. Эпир те кӑҫал хутшӑнтӑмӑр мӑшӑрпала. Чупса тухнӑ хыҫҫӑн чей ӗҫетпӗр, ӑшӑнатпӑр. Питӗ лайӑх организаци тунӑ. Чай та пур, апат-ҫимӗҫ те пур, халӑхӗсем те нумай, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Медальсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чи хӑвӑрт чупса тухакансене ҫеҫ мар, чи пӗчӗк Анна Павловӑна тата чи аслӑ Геннадий Еронова старта тухнӑшӑн чысларӗҫ. Кашнинех вӗри чейпе тата хура тул пӑттипе сӑйларӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ял-йышпа, тус-тӑвансемпе салтак пӑтти те чи пылак апатран тутлӑрах. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.